Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ya dengan saya Ipul Manuk, channel yang konsisten seputar perawatan burung. Dan di video kali ini saya akan melanjutkan ya teman-teman ya, dimana kemarin sudah pembahasan tentang murai batuk ya teman-teman. Ini burung saya kebetulan kemarin agak batuk ya teman-teman ya, tapi alhamdulillah saya sudah terapi, sudah pengkondisian ya teman-teman. Kalau belum jelas bisa simak video yang kemarin ya, sebelumnya ya. Ini saya mau cek ya teman-teman, apakah burung saya ini udah sembuh ataupun masih batuk ya teman-teman ya. Ini baru saya ambil ya teman-teman ya, dari dalam rumah. Ini saya belum cek ya teman-teman. Oke, mari kita cek sama-sama ya teman-teman ya. Kita cek sama-sama gimana kondisi terbarunya ya teman-teman ya, apakah masih batuk ataupun udah sembuh ya teman-teman. Kita cek sama-sama ya teman-teman ya. Ini baru keluar teman-teman dari rumah. Oke, kita cek ya teman-teman kondisinya. Ini teman-teman kondisi terbaru ya teman-teman ya, terbaru burung murai batu saya yang kemarin saya bagikan ya teman-teman, bahwasanya kemarin ada indikasi batuk ya teman-teman ya, tapi burung masih sehat, masih kacor ya teman-teman. Kita cek bersama-sama ya teman-teman ya, apakah masih ada indikasi batuk teman-teman ya. Oke, teman-teman, kita simak sama-sama ya. Sebenarnya kalau misal agak batuk ataupun sakit pada pernapasan itu bisa disebabkan oleh sirkulasi udara yang kurang baik ya teman-teman ya, ataupun sangkar yang kotor ataupun kerodong yang kotor ya teman-teman ya. Bisa juga menjadi indikasi bahwa burung itu terkena pernapasan ya teman-teman. Ini kebetulan burung saya kemarin kok waktu itu tak cek kok ada indikasi batuk ya teman-teman ya, yang tentunya dipandang kurang enak ya teman-teman ya. Langsung saja ambil tindakan teman-teman. Tuh bisa dilihat ya teman-teman ya, alhamdulillah ini agak kemungkinan sudah sembuh ya teman-teman ya, sudah sembuh total ya teman-teman ya. Bisa kita lihat sama-sama ya teman-teman, bahwasannya burungnya ini udah normal ya teman-teman ya. Beda dari hari kemarin itu batuk ya teman-teman, kemungkinan batuknya belum parah ya teman-teman ya. Jadi burung masih ada kacor, burung masih aktif bunyi ya teman-teman. Untuk kotorannya juga bagus ya teman-teman ya. Tuh bisa dilihat ya, untuk kotorannya bagus, bahwa burung ini masih dalam kondisi sehat ya teman-teman ya. Hanya saja kemarin itu ada sedikit gangguan di pernapasannya teman-teman ya, yang mengakibatkan burungnya itu agak batuk ya teman-teman, ataupun kurang fit ya, yang dimana pembahasannya mungkin udara yang kurang baik ya teman-teman, ataupun cuaca yang berubah, kadang panas kadang hujan ya teman-teman ya. Jadi burung bisa mengondisikan ya teman-teman, ataupun sulit untuk mengondisikan pada suhu udaranya teman-teman ya, sirkulasi udaranya ataupun sangkar yang kotor ya teman-teman, ataupun kerodong yang kotor ya teman-teman ya. Bisa juga yang mengakibatkan itu ke pernapasan ya teman-teman ya.
Oke, ini teman-teman kondisi sekarang ya teman-teman ya, cukup 1 hari saja nih alhamdulillah dengan treatment dan terapi ya teman-teman ya, terapi alami saja teman-teman. Burung sudah sembuh total ya teman-teman ya. Ini teman-teman, kalau kemarin misal tangring atas, tangring bawah, loncat sana loncat sini ya teman-teman ya, pasti ada indikasi batuknya ya teman-teman ya. Nih lihat, ini kondisi kan sudah normal teman-teman ya, sudah sembuh ya. Ini sangkar saya belum bersihkan karena ini baru keluar dari rumah ya teman-teman ya. Ini baru keluar dari rumah, belum saya kondisikan sangkarnya ya teman-teman ya, untuk kebersihan sangkar ataupun kerutung ya teman-teman ya. Nanti ada pembahasannya lagi ya teman-teman untuk perawatan kerutung ataupun sangkar ya teman-teman ya. Ini untuk melanjutkan video yang kemarin ya teman-teman. Video kemarin yang murid batu saya itu terkena sedikit batuk ya teman-teman ya. Oke, kalau misal ada yang kurang jelas bisa disimak video saya yang kemarin ya teman-teman ya, ataupun ada yang kurang paham bisa ditulis di kolom komentar ya teman-teman. Oke, segitu saja pembahasan dari saya, semoga bermanfaat ya teman-teman ya. Sukses selalu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.